Helo Erin! Sud wt ti? Iawn diolch. Helo bawb. Chi'n edrych fel tair chwaer. A? Llawn compliments heddiw. Yym pwy sgennon ni fan 'yn Erin? Yy ma' gennai ffrind gora Teia a mab. Dwi 'di arfer gwel' chdi yn Steddfota, Gŵyl Gerdd Dant ag ati ond ma' hwn ryw chydig yn wahanol. Yndi. Be' ti'n mynd i perfformio heddiw te? Yym Anfon Afangel. Gwych. Anfon Afangel i dy warchod heno Anfon Afangel i'th gysuro di Mae sŵn dy lais yn ddigon i chwalu'r holl amheuon Anfon Afangel atat ti. Dwi'n stopio fanna. Dwi... Ma' hwn... O'dd hwnna'n lyfli. Nesh i glywed bob hyn a hyn fatha bo' chdi'n gneud fatha rw twiddles bach pop a dwi isio clywed mwy o hynna... Ie. ...dwi'n meddwl. Ie wir. Ti'n nabod unrhyw ganeuon pop? Dody. Oce. Dody? Ie. Oh would you be so kind as to fall in love with me You see I'm trying I know you know that I like you but that's not enough So if you will please fall in love I think it's only fair There's gotta be some butterfly somewhere Wanna share cause I like you but that's not enough So if you will please fall in love with me Lush! O'dd hwnna'n hollol wahanol. Hollol wahanol. Ie. Nath hwnna ddangos dy lais di mewn ffordd arall do fe? Dwi'n meddwl mae lot o potential gyda ti am y cystadleuaeth 'ma. Ie. Da iawn. Diolch yn fawr. O diolch yn fawr iawn. Yay! Da iawn ti Erin. Nes di wych. Nes ti wir wych. Erin tyd i fan 'yn. Nes di redag rownd y gornel 'na fatha melltan wyllt. Dwi'm yn gwbo be' o'dd hwnna 'di cyffroi oddach chdi? Ie neu- o'n i'n Yn falch bod o 'di mynd yn iawn. Ie. Sut deimlad o'dd o ta perfformio o flaen y mentoriaid? Yym o'n i reit nerfus ond o'n nw'n andros o glên o'n nw'n rili neud i fi ymlacio. Ma'n amlwg bo' hi 'di ca'l yr addysg eisteddfodol 'na. Ie. Mae'n dda iawn yn neud hwnna a rŵan Ie. dwi isio trio tynnu'r ochor arall allan ohoni. Ie. 'Sa chdi'n ymddiried yna hi w- gant y cant O fysa ie. ar y llwyfan yn fyw? Bendant. Ie ie ie. Ma' rai' ni gofio dyma dechre'r daith. Wel fel llynadd na- nathon ni weld rei pethe ar y dechra ar ôl gweithio efo n'w ti'n ffeindio pethe hollol newydd ynnyn n'w. Ie.